Unyusa into elapha uqomba imuntu khawube nepicture uYesu ebethelelwe namanxeba nxaniwe ukhohlakala kwabantu dingamanzi bamnika ivinika Jesus. bafuna ukwenza sure bayamngcikile bafuna ukwenza sure ukuthi uyafa ivinika ke abangcwele uzukufika pha endlini ukuzithengela ivinika ukuziveba injani ivinika ndikwele back xa uzawufumana umntana ukwi-process ye-labor uba nento edry apha emlonyeni ucele konesi cela amanzi unxaniwe awuyazi umqala wako ukuvelaphi Nkosi. into azayenza unesi uzathi you are not welcome ukuthi ufumane amanzi andisazi ke isizathu ukuba yintoni na Jesus. into azayenza la nesi kukho izinto ezincinci esuke zikhathwa apha phezulu bakuthambise zona apha ngoba ukunqanwa kwenzela ungabi nawo namathe Amen. bangcwele Jesus. just have the picture xa unxaniwe unikwe ivinika Amen. uyamkele ivinika ngoba uyihambile yonke iprocess bangcwele Jesus. abangakholwayo bambona uThixo uYesu esenza zonke izinto phakathi kwabantu ephilisa ebavusa abafileyo esenza konke bangcwele kodwa bakwazi ukuthi bakwazi ukumnika ivinika Amen. apha esibhalweni ingathi kwakukhona umuntu owayefuna ukuba makabethelele lo muntu wayelugcwembu ngokwanikwa ukuba makabethelele uYesu kodwa kwenzeka bangcwele atshintsha amehlo ukubonakalisa ubukhulu bukaYesu uyaphilisa esezixhungwini bangcwele Amen. xa ndigqitha ndisiya kwilizwi lethu the only word elinemission lisithi kugqitywe the only word lisithi kugqitywe bangcwele xa siye si-athende isifihlo okanye isingcwabo xa sibuya emangcwabeni okanye emadlakeni wokuhlonipha isingcwabo phaa egeyithini kubakho ivascom then sasingayazi iminingi yale vascom ufike kweminye imizi kufakwe nekhala kanti la vascom there's a big meaning yayo ngoba kugqityiwe Amen. kugqityiwe bangcwele sendithetha ngokuphinda ukusondela kwiwedi yokugqitywa konke esidlule kuko kulo mzi kugqityiwe Jesus. Amen. eli lizwi lokugqitywa linobuvangeli ngoba lakriyeyithwa ngamazulu Jesus. bangcwele Amen. ukugqitywa oku xa sesikuzisa ke ngoku bangcwele kwivangeli lisiphathela ukutshintsha kobomi lisiphathela bangcwele ukutshintsha kobomi andiyazi noba siyavakala bangcwele Yes. Jesus. kugqityiwe Amen. impilo zethu angeke zifane nayizolo Njalo. into ebesiyiyo izolo masingaphindi sibe yiyo ngoba ngegazi likaYesu liwisiwe there was a mission Jesus.